Raadio 2 spordiuudistega eetris Oleg ja Igor Jäähokist. Vaatamata hoiatavatele ebaõnnestumisele on tekkinud kaks seltskonda, kes üritavad Eesti jäähokit välja viia. Laskesuusatamise skandaalist. Laskesuusatamise MM Ruhpoldingus algas põneva ja ülimalt segase segateate sõiduga, kus esimesena ülestas finishjoone Sloveenia, kuid kuldmedalit anti Norrale. Eesti teenekas kohtunik Kalju Valgus nimetas juhtunud blamaažiks ja ennustas elektroonilisele märkide langetamise süsteemile suurt tagasilööki. Juhtus kõige halvem. 30 000 pealtvaataja silme ees ei selgunud võitjat, nimelt jättis lasketiirumärgisüsteem lugemata Norra kolmandat vahetust sõitnud Ole Einar Björnerni ühe tabamuse ja lõpetamise järel võeti viikingite ajast maa 28,4 sekundit. See aeg kulus lisapadroni võtmiseks ja trahviringi läbimiseks, aga kui norralased teadsid sellest boonusest juba viimase vahetuse keskpaigaks, siis Sloveenia uhkelt esimesena finishisse toonud Jakov Faki ootas ebameeldiv üllatus. Fak ei torise, aga kui see juhtunuks sakslastega, siis Fak toriseks. Korvpallist ka. Kalev Cramo korvpallimeeskonna juhid said lõpuks kokkuleppelise burgaarlasest keskmängija Nikolai Varbanoviga ja mees lahkus Eestist. Esialgu läks ta lihtsalt koju, kuid kuuldavasti on tehtud talle pakkumine Küproselt. Ja pärast koju minemist läks ta naabrimehe juurde. Jalgpallist. Tartu tammekakaisja Siim Roobs viibib testimisel Norra tugevuselt kolmandas liiga klubis Järv. Jalgpallist veel. Koondise buss läks katki. Teel mängupaika läks Eesti koondise käsutus antud buss katki. Nii palju täna spordist. Ilusat päeva teile. See on Raadio 2.